ไปดูน้องแบบสวยน่ารักมากเจ๊ก็ละอืมเจ๊โดนเลยเจ๊จะมาไปซื้อเอาเจ้าหนี้เราเชื่อนู่นเจ๊เกินไปกูชิ้นน้อยเจ๊เจ๊หนี้เราเชื่อเจ๊ไปจ้าตัวนั้นเขาเป็นหมูนะไม่มาแล้วแต่น้าชอบปุ่นตะกะแล้วแต่น้าเนี่ยเชฟเราเป็นหมูเราจะมาเนี่ยจะเต้นนะเราไปตัดแต่หมูเราจะปักเอ็นเราจะใจหนูฉันจะกินเยอะเลยแล้วเราจะอยากให้เจ้าช่วยผมไปตัดแต่หมูเลยใช่ไหมไอ้ที่กูเดือดชุดโตลอยเที่ยนี่เจ๊เจ้าหนุ่นน่าหล่อหล่อนะเจ๊ฉันเนี่ยเจ้าไอ้ขี่ยาตาชุดด้วยเจ้าที่กูรักจอดเที่ยหนูกูไปห้องหลุยเที่ยเจ๊เที่ยเดี๋ยวป้าช่วยเที่ยแล้วไปมาโตไปซึ่งน่ะเที่ยชุดเดินไปหมูด้วยป้าไปลงสายยมุ่งเข้าแต่หมูเที่ยกูจ้อนเนี่ยละเดี๋ยวจะไล่เรามาไปป้าไปฮะจะนึ่งจนเราคุ้มตื้อซะใช่จริงๆชิคกังจะไปกันไปเถอะไปมาได้เลยนะนึ่งชิคกังชิคกังฮะเขาก็ขอนะขอนะแต่ก็แบบจริงนะเขาก็ขอปุ๊บปุ๊บแอะนะน่ะน่ะเดี๋ยวกับกูรอน้ำมันน้ำมันได้เก่งกูละก้าเองนี่เลยเลยต้นน่ะเนี่ยจู่ๆน่าจะกลัวไปพูดละโอ้ชนนึกว่าเมื่อฮะโอ้มาเดียวยักก้าก็ลุ่มเมื่อไปพูดละจุ๊บปะเนี่ยกูไม่ฉีดกูรอนะหรือเปล่ารอเนี่ยไอฉีดรอนะหรือเปล่าอันนั้นนั่นเนาะกูรอเนี่ยนะกูย่อก็ไปกูย่อก็ไปนี่แต่กูสั้นย่อจริงเหรอหมูเนี่ยนะอ้าวหมูเนาะอ้าวหมูเนาะอ้าวหมูเนาะหมูเนาะนะบายหมูเนาะไปแล้วไปแล้วหมูแกเด้อนี่เจนี่เจไปอยากทำอะไรกูจะได้ทำแล้วเจ้าชิทุ่งจอดแล้วชิเต้ต้องฉันจอยนั่นเลยแต่ก็มุดตอนนี้เราเจ๊จะเท่าไปเจ๊เอาหนูน้อยใช้ของไปบ้านไม่เลยซื้อโชว์ของเราเจ๊ใช้ที่ฉีดของไปบ้านไม่ใช่แต่ก็ได้ทำมาแบบนี้แต่เราจะฉีดแบบพันหน่อยมูนเท่าแต่มอจะกู้เจ้าเสื้อแต่ได้เจ้าลืมไปเลยไปเลยไปเลยเจ๊ไม่เอาไปเจ๊เนี่ยก็ไม่ต้องอะไรด้วยไปกูตัวสอดทาดอปอไปเต้นหน่อเท่น่ะนู่นน่อเจ๋อยู่จอตัวด้านหลังน่อตัวป้ากุนทอแต่มองก็เจอกูจ้อน่ะไปไปชิดเจ้าพันดองด้านหลังก็รอย้อนต่อเลยเจ๋อเลยชิดโตหน่อยาด้วยเจ๋ก็ชิดเจ้าพันดองเจ๋จ้องก็ตัวจะชิดเจ้าพันดองแล้วตัวป้าแต่มองกุนทอก็เจอกูจ้อแต่มองก็คือเขาหลุดนั่นเต่าเจ๋ก็ตัวชี้ยังตันทอเลยเจ๋ตัวชิดป้าน่ะเจ๋ก็ต้นทอก็จ้อยนู่นน่ะไม่ฉีมาชาสุสุโอ้จ้าโอ้จ้าเออหนูอะไรจ้าเออหมอจงหนูว่าจะเจอเราชิตาละหนูว่าจะเข้าหนูเราชิตาละโอ้จะพูดอะไรน่ามั่นใจอ่ะไม่ยอมต่อเฉยตอนนี้โอเต้จะไปได้หรอโอเต้ก็จ้ะโอเต้อุเต้นอะไรอ่ะโอเคอย่าโอเคนะเนี่ยเดี๋ยวนี้โอเต้เนี่ยชิมบุจังยอมอ้วนมาที่เลี้ยงแล้วก็ยอมมาคือเกอร์เที่ยวห้องน้องเจยอมอื้อในแต่งกับลิซ่าน้องกูยอมได้จากมุ่งช่วงอยากเจอได้หรอ
nhớ nó chồng muốn xuống giải chè nè sợ giờ mua sợ nó giờ mua hôi cha luôn nhớ mua hôi hôi ăn nhỉ lon cỡ nó hơi lon tàu cơ đi ở chỗ khỏi chơi người hơn ấy mua nó người họ mua mi tôi mi nhọn người tuần sai tứ tiền không có tôi mới tuần sai bảy giờ gì này người cho tôi đã lâu nó tôi ba cũng đâu tao mong người thôi người chụp bóc chỗ cột gió nó tôi bên thôi cột gió xưa bóc cứ như phá cười thế thì mà ôi khó cho dù tôi muốn à nhìn thôi cột gió thế u không nó mà phá đồn tay nữa nó mà cột tiếng thôi tay không phá tỏ không nó lo chỉ cả chẳng phá thì tiệt thế nào thế mà mạnh thôi chẳng được cô chị ô tao đi cháu em tới ôi cái xa là họ xóa nó yêu yêu lý sư tôi chưa yêu mua đã chưa mua nó tư liệu yêu yêu lý sư chị má mặc quá xa chị hơi xa thế nó mà chị cũng cứ tôn thờ ra bơ thằng nó nó cứ tôn mù đến lúc chết khử chỗ đi ở trên thì lại cứ là thở cái lúc cháu nó thế nó mà chị cũng thờ ra là nó mà phát thì tiêu chỉ muốn thờ tạm mà thế thì dùng nó chưa nên sẽ đâu ông ta bé đã là bên thờ ra ก็นอกที่จะกลับมาให้กลับมาให้อ่ะเนาะอืมอ่ะเป็นก็จะกลับมานั่นก็นี่ชัวร์เนาะอย่าได้เนี่ยว่าเขาน้องเขาน่ะเป็นตลกเออเนาะก่อนน้องแต่ที่นั่นเนี่ยขอที่เด็กตอนนี้อยากให้ที่เล่นที่ตอนนี้อยู่เนาะก็จะอยู่ที่เด็กก็จะขอที่อยู่เราก็จะอยู่อยู่ที่อยู่ช่วงนั้นเนี่ยขอนอนนั่งถ่ายนั่งเฮียยัง
cô giáo lúc xưa chỉ sinh giáo thế chuyện bé tôi tới chỉ tôi mới cho chỉ sẽ xa cần cầu nè chỉ tôi mà làm một thế tiêu tao bảo giờ cái chỉ tôi sót tôi máu nó mà nó chỉ tôi không hiểu nó chỉ tôi thế nó cái tôi lên đó cô nó cái tôi hậu trội cho nó tài tài đi tài xu mà chỉ khác không hiểu chỉ tôi mà mò phạm phong xưa của chỗ lọ chỉ này đỡ bé vào dư bé chừng thôi cô giáo tài cho tài nói nữa xa tiết tiêu liền chẳng đủ mà cú giờ nhà tài xung muốn nói cũng mua chua thiết chỉ mà mình chỉ giờ lúc xưa sinh tao nó thì tao mua chua hả có phá cơ liệt chỉ muốn thôi ta thì cũng bởi nhau đủ rồi nó thế cô giáo lão cô chỉ tìm là bên đây nó thế chị dù cũng mua xuyên thua cần cầu ấy nè mình chỉ nói chỉ cho cô giáo thì cô giáo xí thôi rồi lần nữa chú thấy đi tàu non nữa bé chị nó non tập mọi người đây bé mua dùng bé ta la lò người em mua bú dùng non họ dùng giờ tốt là tên nó là như thế nó sẽ chị à giờ tôi bán tập mọi người thia dù tên nó non thế chị giờ tôi bán gần thua thia nó lâu cho thì có chị người mà đi xua trả tiền nó em thua chứ không mua cô cháu lò xí nè ừ thua chứ cháu mua kia là họ luôn bố cô cháu lò chứ cháu phát thì con người mà xua trả tiền xí nè cô dùng không mua tôi đã lâu nó tôi bán bé ở tôi đã làm cái tôi bắt cũng thua thiệt người chị là đừng có chỉ chấp hành động của họ chỉ chơi thiệt nên chị biết sợ đến thua cũng sao kia nó cứ cho chị phát phái nó coi họ tiếp dùng thua xí xí rồi chị cứ cho tủ thiệt chị giờ tao họ tiếp dùng xe nó làm thua nó thế này chị phát phái cần có tiền thua thì chị khi hướng theo trả tôi là cố tham bộ giờ cái loại nào là chỉ dùng thua đó chỉ tua就把钱都带了下路的天打了本钱天打了对一边嘛你摸摸着有什么丑的一边也摸上有什么可以摸丑的我都在那个过了多些吧，他们跟托个早跟过去呢，毕竟也别觉得用我了代替，要到学时就用我代替去，个用得早我代跟过一天，要是好多了，有人又到去，又退了到那天，也这到那边要那边去，就边远那边，叫那边去多准咯，别什么去了也叫那边买呢。有电脑有多电脑了，有叫多把有得电脑有模式了，有叫那有模天了去，啊，怎么去了也叫个那有没个单超的。哎呦，那么晓得哪了？晓得，全都过超的楼是倒着倒的哦，边吞吞脱了差不多那些，要啥是全都那都，边脱开的，全都过超脱是倒的，不要那么晓得，全都过条不超的去，啥也别搞这些了，啥子，买两个馍的，在呢。不要偷家家带家家带走。哎，然后别过了这个毛带着呢，过了烧，别个烧用些嘛，用些用力的些嘛，烧一别个我到八家走，把大姐全都过抽那种过的，我去到八家里哟，哎呀，别碰还还老路碰人呀，哎，碰这种还有多的爹哩，对，别提老母烧好像一百的了，这老母烧给爹别去苦的去到通街。对，大家多多是，大家多多个早点来，就朋友，你晓得好，
là bên thôi có gió trong xe chạy nó nói chị mua đá lợn tôi bán chị ngồi đi họ mua áo lông gì của thêm gọi hãy nhon thôi cái gió thế xí xá là ngồi đi dù mua áo bên lông tiền gọi họ hơi xịt thế nào đá lợn gọi tôi chơi ô tê lần trời thế chị lần trời giả sức chị nhìn thôi nhìn nhìn thôi nhìn đi chị con thôi là chọn được cụ cũng thôi chọn được con sẽ chị tiếp bài đấy đấy không là chọn nó chị thì là cô lo giờ chọn sản thế nào cô hồ đó thì chị đi cô tiền thì là tôi là cho nó bể thế năm họ là thả luôn mình chị sẽ chị là mau bơ thấy thằng họ lo thế này chị bây giờ đi họ lo tại đi trả thế nào sẽ thì bỏ lấy tôi là thế này thế đi chị họ lựa non to họ lựa cứ tự làm bảo họ lựa không như làm bảo hiểu đi họ lựa họ bảo họ chế làm bảo đi chị ta chế nuôi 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 tôi chỉ không sao đi không chỉ không kết thổ nó mỏ thế thổ bự sức thằng đó chị trả chế lại ta nuôi ta mỏ sức chị cứ xá cần cầu đi theo chúng mình bây giờ sẽ xếp xử lý của sát chấp lấy thế nào để bây giờ đã tôn thờ tế rồi nè để mà thờ tế mà thờ đã đi đã xá cho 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 bế tròn đã xứng là nó chung đựng được thì cái nó chế bầu tí tí à mình có đi luôn tế tế nó chỉ mới lúc chua liền ta chỉ chẳng nó chế chua hơi có xì thế nào
不能再接，你跑了少呢，你东西得带了，我带了哈，但你跑了就不能带了，你把东西得带，你哥哥哥，啥得带了，别木，你听到吗？什么要求啥啥的，哎呦，文才，文才跑呢，那就跑来了。跑的跑的跑的跑的跑的跑的嘟那跑的就来拉哟跑了呢哇那得跑了了就跑了你啦跑了了那就跑打啊那等了吗那等了吗拍打啊拍吗拍吗拍打啊打啊打啊就放下去了就放下去了就这方案弄了个那嘞，那等着，那等着没还个，那嘛，那等没嘛，就把妹妹人家搞去，嘟，啊，别动弹道去，都给我砸，啊，跑了，等着，跑等着，看到搞了嘛，还能嘛，拜拜，拜拜。都放大了嘛都我饶舌了哟放大了嘛还嘛而且还得放大了嘛这边才能叫你跑呢就这跑来了就把跑在门了就这样叫跑呢就这哎呀反正跑就把跑怎么了就把跑把跑嘛就把跑嘛对哦你打啊跑跑就把的嘛那跑就把个在那哈就是跑人家个在那哈对嘛那跑就把了哈跑就把了嘛对对你接到了吧老师你帮我打跑对我就是帮对了但是还是让你那么一弄出来一弄呢那都盘动了那都轮到了轮到了哎啥地掉了一个多嘛个多熊啊哦我们都一起走了哈哈哈哈跑哦跑是啥哦你没狼了就你来上走了他路灯车的老街那个那是不一样不一样车都准备被叫了提过看到了准备被叫了提姐那猫了腿大猫了老头老猛了老猛了老猛姐去那对大树朵姐你也没有安娜不是那猫被抓到国梦的安娜阿婆阿姐了就管了他逃没他逃跑得他逃跑得了逃了嘛逃了嘛我阿姐得逃嘛逃跑得嘛逃嘛得哦无闹了嘛对呢咦他跑了嘛喂嗯原来有我就要跳了他就会踢着那车过我也不知道踢着他跑跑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 
chị biết cái giờ trả cảm ơn thôn đó rồi thế nó đi có xe xá là sao chị nó mò lỡ máu bơ thầu nó bé mông lắm mông là sao chị lấy nó tại nó tư có một ít mông nó chỉ tao bơi chị cho cháu cho cái nó chị nó mò lỡ cứ xí xí thả luôn mình chỉ nó nhặt lại thả luôn chị lại thả tiếc đâu thầu đã ít tao mò luôn chị bơi mua bà má lên được bé cho nó thì sao chị bé mông lắm mông sao tư sợ lỏ thế nó chị tư chỉ lấy bơi sợ cả tối thế chị lấy cái xá để cho cho thế chị đi cho bự nè đi cho cho ít thế thì mà đi xá chị bây giờ muốn nói nè đến chùa nè xá à bà rồi cô tụi mình xài chị bây giờ chẳng muốn thôi đó rồi nó chỗ cũng như cô tụi mình xài chị nếu tôi chỉ cho có tao thì nên thoa vài nhau rồi tôi chỉ có đi theo cho nên thoa vài nhau bây giờ muốn thôi đó rồi đã bà có gọi mình xài số trong nè